¿Has notado alguna vez lo fácil que es celebrar los logros de los demás, pero cuando se trata de los tuyos, algo en tu interior se silencia? Es extraño, casi inquietante, cómo puedes aplaudir con todas tus fuerzas por la victoria de otra persona. Pero cuando alcanzas un hito, la celebración se siente inmerecida, casi vergonzosa, como si reconocer tu éxito pudiera revelar un secreto que has estado intentando ocultar. Sonríes, asientes, dices «gracias», pero por dentro, el momento te atraviesa como la luz a través de una ventana. Te toca, pero nunca te reconforta. Llevas esta sensación como una sombra silenciosa, una sensación de invisibilidad interna. Logras cosas, cruzas umbrales, sobrevives a tormentas que a otros les harían desplomarse, pero, por alguna razón, la victoria nunca llega. Se cierne sobre ti como un logro ajeno. Te sientes como un observador de tu propia vida, viéndote hacer cosas de las que no puedes atribuirte todo el mérito. Quizás empezó hace años, mucho antes de que comprendieras el concepto de autoestima. Imagínate de niño con un certificado ganado, una pequeña medalla al esfuerzo, algo de lo que deberías estar orgulloso, pero en lugar de mostrarlo con orgullo, lo doblaste, lo guardaste en un cajón o te encogiste de hombros cuando alguien te preguntó. Algo en tu interior te susurró, no es para tanto, cualquiera podría haberlo hecho, y sin darte cuenta, ese susurro se convirtió en una regla que aún sigues. O quizás eres el adulto que por fin consigue el trabajo por el que trabajó años. Te felicitan, pero los aplausos te parecen demasiado fuertes, demasiado generosos. Le restas importancia, diciendo que simplemente tuviste suerte, o que no es tan impresionante. Los cumplidos te incomodan, como si iluminaran una parte de ti que no cree que deba estar a la luz. Los neurocientíficos hablan del sesgo de negatividad del cerebro, la forma en que la mente se aferra a los defectos y fracasos porque antes te protegían. Los psicólogos describen la crítica interna como un mecanismo de protección moldeado por las experiencias tempranas de apego. Cuando los elogios no eran enriquecedores o cuando el esfuerzo se recibía con silencio, el cerebro aprendía una lección dolorosa. El logro no es algo que se siente, sino algo que se vive. Así que incluso hoy, cuando logras algo significativo, el sistema nervioso reacciona no con orgullo, sino con cautela. Trata el éxito como un vaso frágil que podría romperse si lo agarras con demasiada fuerza, y así sigues avanzando, logrando sin llegar jamás, haciendo sin sentir jamás, llegando a ser sin creer jamás. Pero la historia no empieza aquí. Las raíces de este silencio son mucho más profundas. Se encuentran en recuerdos que rara vez revisitas, en momentos en los que tu valía se forjó incluso antes de que pudieras expresarlo con palabras. Para entender por qué te cuesta celebrar tus logros, tienes que volver al origen del patrón, los años tranquilos de la infancia, donde se sentaron las bases emocionales. ¿Te has preguntado alguna vez por qué algunas victorias parecen inmerecidas incluso antes de entender lo que significa merecer? Para muchos, ese sentimiento no nace en la edad adulta, nace en los pequeños y silenciosos rincones de la infancia, mucho antes de tener palabras para describir el peso que ahora cargas. Creces creyendo que simplemente eres humilde o fácil de mantener, pero bajo esa apariencia silenciosa se esconde una historia de infancia moldeada por cómo te veían, o, más dolorosamente, por cómo no te veían. Imagínate de niño, aferrado a un dibujo que hiciste, líneas irregulares, colores que se desbordan de las formas, pero aún así, lleno de emoción porque creaste algo. Caminas hacia alguien importante, un padre, un maestro, un cuidador. En lugar de calidez, recibes un gesto distraído, una mirada tardía, o una fría sugerencia de cómo podría haber sido mejor. Los elogios se racionaban como moneda de cambio, se daban solo cuando tu desempeño rozaba la perfección. Si eras simplemente bueno, no contaba. Si tenías algún defecto, recibías críticas. Y así aprendiste, silenciosa y dolorosamente, que tus logros eran condiciones, no celebraciones. Quizás creciste en un hogar donde el espacio emocional era escaso, donde los adultos cargaban con tormentas sobre sus hombros y los niños aprendieron a guardar silencio para no añadir más peso. Aprendiste a ser el niño fácil, el que no pedía aplausos, el que no esperaba reconocimiento, el que no se atrevía a brillar porque brillar te hacía visible y la visibilidad te hacía vulnerable.
O tal vez te comparaban constantemente con un hermano más inteligente, más rápido, más talentoso o simplemente con el favoritismo. Cada logro que conseguías se medía siempre en comparación con el de alguien más y poco a poco, casi invisiblemente, absorbiste la creencia de que todo lo que hacías era normal, esperado, nada especial. El logro se volvió como el aire, necesario, cotidiano, anodino, algo que se suponía que debías producir, no algo que se suponía que debías sentir. Los psicólogos llaman a esto amor condicional, una forma de apego temprano, donde se valora al niño por su desempeño, no por su presencia. Tu cerebro se adaptó a este entorno como las raíces se adaptan a un suelo rocoso. Creció en la única dirección posible. La neurociencia demuestra que un niño que recibe una validación inconsistente desarrolla un sistema nervioso programado para la vigilancia, no para la alegría. Así que el logro no se convirtió en un momento de orgullo para ti. Se convirtió en una prueba que esperabas no suspender. Quizás pienses que simplemente prefieres mantener un perfil bajo, pero esa es la máscara que te dio la adultez. La verdad es más simple, más triste y más inquietante. De niño, aprendiste que celebrarte a ti mismo era peligroso. Aprendiste a callar, a encogerte, a atenuar tu luz para no provocar el escrutinio ni la decepción, y esa lección no desapareció con la edad, creció contigo, maduró, se convirtió en la voz que llevas dentro hoy, la que todavía susurra: no hagas ruido, no brilles, no seas orgulloso. Pero la infancia es solo el principio. ¿Qué sucede cuando esas primeras reglas te siguen hasta la edad adulta, moldeando tu forma de moverte, trabajar y esconderte tras tu propio éxito? ¿Has notado alguna vez cómo, de adulto, te has vuelto increíblemente bueno, logrando cosas, pero casi alérgico a que te vean por ellas? Es como si en algún momento del camino hubieras aprendido a usar una máscara de silencio, una máscara que te permite funcionar, actuar, impresionar, mientras mantienes tu verdadero yo a salvo tras un muro de minimización. Avanzas por la vida capaz, confiable, competente. Sin embargo, algo dentro de ti se estremece cuando alguien intenta reconocerlo. Quizás no te des cuenta, pero el niño que una vez escondió su certificado se ha convertido en un adulto que oculta logros completos. Dices cosas como: no es nada, tuve suerte, cualquiera podría haberlo hecho, incluso cuando en el fondo sabes que lo que hiciste requirió esfuerzo, sacrificio y partes de tu alma de las que nunca hablas. Los elogios te ponen tenso, los cumplidos hacen que tu corazón lata a un ritmo extraño. Tu instinto no es sonreír, sino encogerte. Has dominado una especie de coreografía emocional: la risa educada, la humilde evasión, la retirada silenciosa justo cuando alguien intenta celebrarte. Estos hábitos parecen humildad desde fuera, pero por dentro se sienten como una sombra que arrastras constantemente, pesada, familiar, imposible de desprender. Es la sombra de la inseguridad, moldeada hace mucho tiempo, ahora refinada en comportamiento adulto. Piensa en las veces que lograste algo significativo, un ascenso, un logro personal, un gran avance, y, en lugar de compartirlo, dejaste pasar el momento porque te daba vergüenza hablar de ello. O las veces que lograste algo en el trabajo, pero cuando te dieron el crédito, señalaste a otra persona, aterrorizado de que exponerse a la luz expusiera un defecto que le habías estado ocultando al mundo. Eso es el síndrome del impostor, ese monstruo psicológico interior que te convence de que tu éxito es accidental, de que estás a segundos de ser desenmascarado. La neurociencia denomina a este distanciamiento emocional un patrón de afrontamiento. Cuando el cerebro aprende tempranamente que el reconocimiento es inseguro o temporal, no solo lo olvida, sino que se adapta. De adulto, esta adaptación se convierte en una armadura. Alcanzas el éxito, pero nunca lo sientes. Trabajas incansablemente, pero el orgullo nunca te acompaña lo suficiente como para reconfortarte. Tus logros se convierten en estrellas distantes, brillantes, visibles, pero imposiblemente lejanas de tu alcance. Y así te conviertes en alguien que avanza por la vida con triunfos discretos. Estás presente, pero nunca plenamente presente. Capaz, pero nunca convencido. Visto por los demás, pero invisible para ti. Sin embargo, incluso aquí, bajo todo el silencio y la autominiscencia, opera un mecanismo psicológico más profundo, algo que no tiene sus raíces en la personalidad, sino en la arquitectura de la mente misma. Para comprender por qué tu cerebro se resiste a tu propio éxito, debes analizar la ciencia que modela esta silenciosa lucha interna. ¿Por qué tu mente trata tus logros como ecos lejanos
pequeños, mientras que tus errores se sienten fuertes e inolvidables. La respuesta no es solo emocional, sino neurológica. La forma en que te cuesta sentirte orgulloso no se debe a que seas débil, desagradecido o poco ambicioso. Es porque tu cerebro ha sido entrenado, moldeado y reconfigurado para sobrevivir, no para celebrar. Y mucho antes de que sintieras vergüenza por tus éxitos, la arquitectura de tu mente ya estaba aprendiendo a silenciar la alegría. Las psicólogas Pauline Clance y Suzanne Imes describieron algo que vive dentro de muchas personas. Síndrome del impostor es el monstruo invisible que te convence de que tus logros son accidentales, de que estás a segundos de ser descubierto, de que el foco de atención no te pertenece. No es solo un pensamiento, es un instinto de supervivencia. El cerebro, condicionado por la imprevisibilidad emocional temprana, aprende a sobreestimar el peligro y subestimar la seguridad. El elogio se siente como presión, el reconocimiento como una trampa, el logro como un malentendido. Luego está la teoría de Martin Seligman de indefensión aprendida, la idea de que cuando un niño crece en un entorno donde el esfuerzo no le brinda consuelo ni reconocimiento, el cerebro aprende que nada de lo que hace realmente importa. Llevas esa neurología contigo hasta la edad adulta, creyendo en silencio que tus acciones no merecen recompensa. El éxito se convierte en algo con lo que tropiezas, no en algo que posees. Y tu cerebro sesgo de negatividad, estudiado extensamente por Roy Baumeister, te hace aferrarte a los defectos, fracasos e imperfecciones, porque las experiencias negativas se registran con mayor intensidad que las positivas. Así, cuando alguien te elogia, tu mente no se aferra a sus palabras. Busca algo que podrías haber hecho mejor. Busca grietas en el momento, convencida de que el orgullo te hará vulnerable. Los neurocientíficos también hablan de la red de modo predeterminado, la parte del cerebro responsable de la autorreflexión. En personas que arrastran vergüenza crónica o abandono emocional desde la infancia, esta red se vuelve hiperactiva, generando pensamientos recurrentes de incompetencia y autoculpa. Se vuelve hacia el interior como un espejo oscuro, reflejando solo lo que está mal y difuminando todo lo que has hecho bien. Y si creciste en un entorno estresante e impredecible, tu cuerpo aprendió a funcionar según sus necesidades. Cortisol, la hormona del estrés. Con el tiempo, el cortisol altera las vías de recompensa del cerebro. Esto significa que, incluso cuando logras algo significativo, tu sistema emocional no se activa como debería. La alegría se atenúa, el orgullo se diluye, el éxito se convierte en algo que comprendes intelectualmente, pero no puedes sentir plenamente, como intentar sostener agua con manos temblorosas. Así que no es que no tengas logros, es que tu cerebro nunca aprendió a retenerlos con suavidad, seguridad y confianza. Pero la ciencia solo explica el inicio del patrón. La verdad más profunda reside en cómo estos mecanismos psicológicos se transforman en algo más oscuro, en una sombra silenciosa que te persigue durante la edad adulta, reduciendo tus victorias a frágiles susurros. Y esa sombra tiene consecuencias que quizá ni siquiera te des cuenta de que estás viviendo. ¿Te has dado cuenta alguna vez de que tu silencio, esa silenciosa negativa a celebrarte, se ha convertido poco a poco en una prisión que construiste sin darte cuenta? Una cosa es ser humilde, pero algo mucho más oscuro comienza cuando empiezas a tratar tus logros como secretos, como verdades prohibidas que no puedes reconocer. Sin querer, empiezas a vivir a la sombra de tu propia vida, un lugar donde te mueves, trabajas, te esfuerzas y triunfas, pero permaneces emocionalmente ausente de cada victoria que creas. Hay una paradoja inquietante en ti. Quieres crecer, pero te aterra lo que exige el crecimiento. Deseas triunfar, pero en cuanto te acercas al éxito, algo en tu interior se retrae, como un pájaro temeroso de sus propias alas, aterrorizado de que volar haga que la caída duela más. Te dices a ti mismo que eres discreto, humilde, no tan orgulloso, pero en el fondo sientes una incómoda culpa cada vez que algo bueno sucede. Es casi como si la vida te diera una vela para iluminar tu camino y te negaras a encenderla, temeroso de que la luz te hiciera visible y la visibilidad te hiciera vulnerable. Esto es lo que llama la psicología de la sombra, tu identidad suprimida. Cuando silencias tus propios logros, silencias partes de tu identidad, borras la evidencia de quién te estás convirtiendo. Y con el tiempo, esta supresión se convierte en un hábito,
un mecanismo de supervivencia que se transforma en personalidad. Dejas de levantar la mano incluso cuando sabes la respuesta. Dejas de postularte a oportunidades incluso cuando estás cualificado. Dejas de creer en tu potencial porque creer se siente peligroso. Puede que no te des cuenta, pero el orgullo no celebrado no desaparece, sino que se hunde. Se asienta silenciosamente en los rincones de tu mente como el polvo que se acumula en una habitación abandonada. Se transforma en resentimiento hacia ti mismo, envidia hacia los demás o un entumecimiento persistente y doloroso. Empiezas a sabotear tu propio progreso sin darte cuenta. Retrasas proyectos, dudas de tus capacidades, asumes el fracaso antes de empezar. El jardín interior florece, pero solo en la oscuridad, donde nadie, ni siquiera tú, puede verlo. El monstruo interior aquí no es la arrogancia, sino la autodestrucción. Esa parte de ti que insiste en pasar desapercibida porque así te sientes más seguro. Porque el anonimato te protege del juicio, la comparación, la responsabilidad y la exposición. Pero también te roba la alegría. Te arrebata tus logros y los entierra antes de que puedas tocarlos. Y aunque funcionas bien, aunque pareces fuerte y capaz, hay un sufrimiento silencioso que vive tras tus ojos. El dolor de nunca permitirte estar plenamente vivo en tu propia historia. Sin embargo, esta sombra no se formó de forma aislada. El mundo que te rodea, la cultura, las expectativas, las reglas tácitas, refuerza este silencio de maneras que quizá ni siquiera veas. Y para entender por qué te mantienes pequeño, debes enfrentarte a la sociedad que te enseñó que encogerte era más seguro que brillar. ¿Has notado alguna vez cómo el mundo alaba el éxito a viva voz, pero espera que cargues con el tuyo en silencio? Es una extraña contradicción. La sociedad glorifica los logros, pero avergüenza el mero hecho de reconocerlos. Te dicen que trabajes duro, pero también que celebrar tu trabajo es, de alguna manera, arrogante. Esta tensión te moldea mucho antes de que te des cuenta, enseñándote que el orgullo es peligroso, que la alegría debe contenerse, que el reconocimiento debe ganarse, pero nunca aceptarse. Creces absorbiendo mensajes que nunca te enseñaron conscientemente. En muchas familias, la humildad no es una guía, es una ley. Te dicen que la gente buena no presume. Incluso cuando no lo hacías, simplemente estabas orgulloso. Te dicen que mantén los pies en la tierra, incluso cuando nunca has despegado del suelo. Poco a poco, la celebración se convierte en algo que otros merecen, pero tú no. En la escuela, el logro se trata como una lista de verificación, no como un momento de significado personal. Aprendes rápidamente que cada triunfo viene seguido de otra expectativa, otro punto de referencia, otro recordatorio de que lo que hiciste ya es cosa del pasado. Los profesores elogian a los estudiantes colectivamente para que nadie destaque demasiado y, sin embargo, suben el listón discretamente para quienes rinden. Aprendes a ocultar tu luz para que los demás no se sientan amenazados. Aprendes a encogerte para que el mundo no te acuse de brillar demasiado. En el entorno laboral, la cultura se vuelve aún más compleja. Se espera que trabajes como una máquina, constante, eficiente, confiable, pero nunca que celebres como un ser humano. Se aplaude la productividad, pero la autoestima se descarta como ego. Las empresas recompensan a quienes se sacrifican en silencio, a quienes van más allá sin ser reconocidos, a quienes cargan con cargas sin pedirlas. Te condicionan a creer que tu valor no reside en tus logros, sino en la tranquilidad con la que los soportas. Las presiones colectivistas susurran: no destaques, incomodas a los demás. Las presiones capitalistas insisten: tu valor reside en tu rendimiento, no en tus sentimientos. Y, atrapado entre ambas fuerzas, empiezas a creer que celebrar tus logros es una especie de egoísmo, que debes disculparte por tu crecimiento, que tu éxito es algo que debes ocultar, minimizar, diluir para la comodidad de los demás. Los filósofos suelen decir que lo que la sociedad repite se convierte en lo que tu mente cree. Con el tiempo, estas expectativas externas se cristalizan en tu interior, dejan de ser reglas que sigues y se convierten en reglas por las que vives. Así que, incluso cuando nadie te ve, sigues silenciándote, sigues encogiéndote,
Sigues sintiéndote culpable por victorias que deberían haberte nutrido, pero el espíritu humano no puede silenciarse para siempre. Cuando pasas la vida minimizando tu progreso, el costo emocional finalmente se revela, no como ira o rebelión, sino como un vacío silencioso y doloroso. Y para comprender este dolor, debes observar detenidamente las consecuencias emocionales de las victorias silenciadas. ¿Alguna vez has sentido un extraño vacío tras lograr algo significativo? Una quietud inquietante que hace que el momento parezca vacío en lugar de triunfal. Este es el costo emocional de una vida en la que nunca te permites celebrar. Cuando silencias tus victorias, algo en tu interior comienza a marchitarse lentamente, como un jardín privado de luz solar. Sigues creciendo, sí, pero sin alegría, sin color, sin la calidez del reconocimiento que todo espíritu humano anhela en silencio. Al principio, las consecuencias son sutiles. Ignoras los elogios, diciéndote que es solo humildad. Minimizas los logros, asumiendo que no son para tanto. Pero con los años, estos pequeños momentos se acumulan, formando una costra psicológica alrededor de tu corazón. Empiezas a experimentar entumecimiento emocional, la incapacidad de sentirte orgulloso incluso cuando sabes que deberías. Es como si tus emociones estuvieran desconectadas de tus acciones, flotando detrás de ti en lugar de dentro de ti. La inseguridad crónica se convierte en tu compañera constante. Haces más, logras más, trabajas más duro que nunca, pero la voz en tu mente insiste en que no es suficiente. La neurociencia describe esto como un fallo en la integración emocional. El cerebro registra el logro, pero tus circuitos emocionales permanecen congelados, como esperando un permiso que nunca llega. El agotamiento se apodera de ti, no por incapacidad, sino porque nunca te permites descansar en la comodidad de lo hice bien. Te conviertes en una máquina en constante movimiento, siempre en movimiento, sin llegar nunca. Y debajo de toda esa productividad se esconde un resentimiento oculto. No odio hacia los demás, sino hacia ti mismo, por no sentir nunca lo que te has ganado. Las relaciones también empiezan a sufrir. Cuando no recibes aprecio, rechazas el afecto. Cuando no te crees digno, malinterpretas el amor como lástima y la admiración como incomprensión. Imagina que alguien celebra tu cumpleaños con sincera calidez, pero te sientes como un impostor sentado en tu propia silla, o piensa en el ascenso por el que trabajaste durante años, solo para sentir un vacío sordo cuando finalmente llega la noticia. No es que seas desagradecido, sino que ese niño interior que una vez necesitó aplausos nunca aprendió a aceptarlos, y ese niño interior sigue ahí, esperando en silencio, invisible, inaudible, insensible. Cada vez que desestimas tu éxito, refuerzas la vieja herida, la creencia de que tus esfuerzos no importan, de que tu existencia no merece ser celebrada. Es una soledad que no parece soledad desde fuera, es la soledad de estar emocionalmente ausente de tu propia vida, pero incluso en esta pesadumbre hay un pequeño rayo de esperanza, un suave recordatorio de que tu cableado emocional puede reescribirse, de que aún puedes alcanzar a tu niño interior y de que el orgullo, cuando se acepta con sabiduría, puede convertirse en un camino hacia la sanación en lugar de una fuente de culpa. Y ese camino comienza con aprender a recuperar tus victorias. ¿Te has preguntado alguna vez cómo es realmente la sanación? No la dramática que ves en los cuentos, sino la silenciosa, casi invisible, que comienza dentro de ti. Sanar tras una vida de minimizar tus logros no llega como un gran avance. Empieza con el reconocimiento, con pequeñas verdades que te susurras en momentos en que nadie te ve. Empieza por darte cuenta finalmente de esa voz interior que sigue minimizando tus victorias y preguntarle con dulzura: ¿quién te enseñó a hablar así? El camino a seguir no se trata de ser ruidoso ni presumido, se trata de aprender a dejar de esconderte de tu propia luz. Empieza por identificar a tu crítico interior, ese que descarta tu progreso como suerte, coincidencia o nada del otro mundo. Una vez que lo identificas, algo poderoso sucede. Creas distancia. Te das cuenta de que esa voz no es tu verdad, es tu condicionamiento. A partir de aquí, empiezas a practicar algo casi desconocido: las microcelebraciones, los pequeños reconocimientos, una sonrisa discreta tras terminar algo difícil, una pausa para respirar tras un momento de progreso, dejar que el pecho se relaje en lugar de apretarse. No son infantiles, son una reconexión. La neurociencia demuestra que los circuitos emocionales se fortalecen con la repetición. Cada vez que permites que el orgullo ocupe incluso unos segundos en tu cuerpo,
Le estás enseñando a tu sistema nervioso que la alegría es segura, que el logro no es una amenaza. Empiezas a reemplazar las viejas reglas por otras más suaves. En lugar de "no brilles", intentas decir "está bien sentirse orgulloso". En lugar de "no merezco esto", susurras "me lo he ganado con esfuerzo". Así es como se reconstruye la autoestima, no con afirmaciones gritadas frente a un espejo, sino con momentos en los que te permites sentir la verdad de tu propio esfuerzo. Empiezas a registrar tus victorias, no para divulgarlas, sino para presenciarlas. Un registro escrito se convierte en un espejo que finalmente refleja lo que tu mente temía ver. Con el tiempo, estas páginas se convierten en evidencia contra la vieja narrativa que te decía que nada de lo que hicieras era suficiente. Y poco a poco aprendes a compartir tus logros con personas seguras, aquellas que te celebran sin envidia, sin incomodidad, sin hacer que tu crecimiento se sienta como un error. Cada vez que alguien te dice "estoy orgulloso de ti", y lo dejas sentir, aunque sea por un instante, algo en tu interior se ablanda, algo sana. Lo más importante es que practiques la autocompasión. Perdonarás a las versiones anteriores de ti mismo que no supieron celebrar. Entenderás que los niños que se obsesionan con la supervivencia se convierten en adultos ciegos al logro, no porque estén rotos, sino porque nunca les enseñaron a sentirse seguros en los momentos de éxito. La sanación, aquí, no es un destino, es un despertar lento, un recordatorio gradual de que tus logros nunca fueron accidentes, fueron capítulos de tu historia esperando ser sentidos, no ocultos. Y una vez que empiezas a reclamarlos, empieza a surgir una verdad más profunda, una que conduce a la comprensión final y filosófica de lo que realmente significa celebrarte a ti mismo. ¿Alguna vez te has preguntado por qué un simple momento de autorreconocimiento se siente tan pesado, casi prohibido, como si el orgullo fuera una puerta que no se te permite abrir? Quizás sea porque en algún momento del camino confundiste orgullo con ego. Aprendiste a temer la luz interior más que la oscuridad que te rodea. Pero la verdad es más suave, más silenciosa y mucho más humana. Celebrar tus logros no es arrogancia, es reconocimiento del esfuerzo, del crecimiento, de la supervivencia. Es el momento en que finalmente le susurras a la versión más joven de ti mismo: "lo hiciste bien". Imagina a ese niño, el que se esforzó tanto, el que buscaba aprobación en rostros demasiado distraídos, demasiado cansados, demasiado heridos para dársela. Ese niño nunca desapareció. Sigue viviendo dentro de ti, esperando ser visto por la única persona que ya no puede alejarse: tú. Cada vez que celebras algo que te has ganado, retrocedes en el tiempo y le tomas la mano. Le dices que siempre fue valioso. Le dices que el silencio no fue su culpa. Y quizás ese sea el verdadero significado del crecimiento. No convertirte en alguien extraordinario, sino permitirte finalmente sentir la verdad de quien ya eres. El orgullo se vuelve menos una cuestión de aplausos y más de presencia. Se convierte en un momento en el que dejas de correr el tiempo suficiente para percibir el suelo bajo tus pies. Un momento en el que respiras y te das cuenta de que la simple supervivencia fue un logro que nadie te enseñó a honrar. Los filósofos dicen que la vida se vuelve más clara en el momento en que dejas de buscar la validación del mundo y empiezas a reconocerte a ti mismo. La neurociencia coincide. Las vías de recompensa del cerebro se fortalecen cuando el reconocimiento proviene del interior. Te vuelves emocionalmente más pleno, más arraigado, más vivo. La sombra del autodesprecio comienza a ceder. El monstruo que una vez te convenció de permanecer invisible comienza a encogerse. Empiezas a comprender algo profundo. No celebras porque quieres atención, celebras porque finalmente te ves, celebras porque el camino que recorriste fue largo y solitario y nadie más sabe realmente cuánto te costó, celebras porque el mundo intentó empequeñecerte y tú elegiste, lenta y silenciosamente, recuperar tu forma, celebras porque tu existencia ya no es algo de lo que te encoges, sino algo que habitas plenamente. Y quizás la verdad más poética de todas es esta: el orgullo no es enemigo de la humildad. El orgullo es compañero de la sanación. El orgullo es el momento en que dejas de disculparte por estar aquí. El orgullo es el reconocimiento suave y luminoso de que tu vida se está desarrollando, de que estás evolucionando, de que cada paso que has dado merece su lugar en tu historia.
Y a medida que aprendes a honrar tus propios pasos, el viaje que tienes por delante comienza a transformarse, no en una carrera, sino en un regreso a casa.